নহ'লে আমি ক'ত যাম? এতিয়া দেখি আছে আপুনি। ৰাস্তাই বনাই থৈ দিব পাৰোঁ। ৰাস্তাটোৱে বনাই থৈ দিব পাৰোঁ। নিজে মুখেৰে খুলিছে ছাৰ, নিজে মুখ খুলিছে, এইফালে মই একলেন খুলিম, আমাক এৰি দিয়ক কৈছে। এই সবেই এৰি দিলে, এৰি দি পিনে আকৌ এইফালে ৰাস্তা এইফালে তোমালোকে বহক কৈছে। এই ইয়াতে মোৰ ঘৰ আছিলে, এইটো ঘৰ বনাই, এইটো মোৰ ঘৰ আছিলে। এতিয়া চব একলেন হ'ল এইফালে। পিছত যেন হাংগামা নহয়। এইটো মাটি চব কছাৰী বাসী কৈছে, আমাৰ এইটো মাটি আছিলে। এইটোহে নহয়তো। এইটোও আছে এইটো। অ, তাত নাতি বুঢ়া বুঢ়ী মৰি যায়, এইটো আছে। দাগ নম্বৰ আছে, এতিয়া দাগ নম্বৰ আছে। এইটো আছে, এইটো আছে। বুঢ়া বুঢ়ী মৰি যায়, এইটো এৰিয়া। আকৌ ইফালে কাঢ়ি আছে। সি নিজে কৈছে, এইফালে আমি একলেন খুলিম, এইফালে আপোনালোকে বহক, আমি ভাগ কৰিম। সি নিজে মুখৰ পৰা কোৱা। আৰে, এইটো নিজে মুখৰ পৰা। ইমান লাগি থাকিব নেকি? সঁচা কথা কৈছে দেই। নহ'ব, এইটো বন্ধ কৰি কিনে যাই যাবি। সঁচা কথাটো কৈ দিয়া আছে। নহ'লে দিগদাৰ আছে। আজি ইফালে সি নিজে কৈছে, আমি এফালে বহিম, এফালে কছাৰী বহক। সি নিজে ভাগ কৰিছে। একলেন খুলি দিছে। আজি 50, 60 বছৰ ইয়াতে ইমান চাল বহি কিনে থাকি আছে, অলপ মাতি দুখীয়া মানুহবিলাক থাকি আছে ইয়াত। মাটি ইয়াতে থকা মানুহ নাই। দুখীয়া মানুহবিলাক বহি আছে। মিলাই কিনে দি আজি 1 বছৰ, 2 বছৰ, কিমান বছৰ বহি আছে। আজি নহয়, এই আমাৰ কছাৰীবিলাক বহা। এইটো গাঁও কেতিয়া হৈছে? এইটো গাঁও কেতিয়া হৈছে? নাই, ইয়াতে সিমলা কৰি এইটো বোলে আছে, এইটো ক'তে থাকিব আমি? নালাগে। নালাগে। অ, যাবলৈ দিবি, যাবলৈ দিবি। আজি ইমান বছৰ ইয়াতে বহি আছে। 50, 60 বছৰ হৈ আছে। কালি বঢ়াই পিনে মাটিটো কাঢ়ি ল'ব নেকি? নালাগে। গুচি যাওক, নালাগে, গুচি যাওক। মানুহে কাঢ়ি আছে, ল'ৰা ছোৱালী মানে বহি আছে। মৰি গ'ল পুৰাপুৰি। আজি কিমান বছৰ হৈছে গাঁও? দৰকাৰ নাই। আপোনালোকে পইচা আমাক নিদিয়ে আৰু আমাৰ পৰা পইচা খুজি আপোনালোকে কি খাব? বন্ধ কৰি যাব। এই, ৰখিব, ৰখিব। কাউন্সিল খন পাতা নিদিয়ে আমি। নালাগে, নালাগে। ঐ ছাৰ, আপুনি বেয়া নাপাব, নমস্কাৰ। টকা পইচা আমি এনেই নষ্ট কৰিলে আমাকে নিদিয়ে পাতা। লোকৰ মাটি কাঢ়ি লোৱাটো ভাল নাই। কাৰ্বি আংলঙত বড়ো কথাবিলাকক পাতা নিদিব। নালাগে, বেছি পইচা। আমি এইটো নকৰিব। আমি লাগিলে বড়ো নাপাওঁ। আমি পাৰিম, আৰে কৰিম। হৈছে। এই, সঁচা কথা কৈ আছে। লোকৰ মাটি হয়, চকুৰ পৰা দেখি আছে। ইয়াত ল'ৰা ছোৱালী মানে বছৰ পৰা বহি আছে। আপুনি মানিব পাৰিব নেকি? হা? কোন কানুন, কোন জাতি আছে? কোনো জাতিৰ এনেকা নাই। শান্তিৰ পৰা আমি কথা কৈ আছো। আমি শান্তিৰ পৰা বহোতে আমাক অশান্তি কৰি দিছে। শান্তিৰ পৰা বহোতে আমাক অশান্তি কৰি দিছে। ইমান বছৰ পৰা শান্তিৰ পৰা বহি আছে মানে। অশান্তি কৰি দিছে আমাক। Kadokave aphan tame chorolo, nanglitum press media atum aphan sitame, nelitum pini ladak non nelitum nangchetongdun lake, labangso arong lapu Nahorlangso mate Nahorijan pu labangso arong along chu kedamtang 29 January achiklo ladak lapusonsi, mane khei hian longle, lapuson kachithi ba mate Western Kramsa chelongle kithi ba longle jor-et pu lapuson kopi pini lason keklang thap dopik. Lasi pini abangke nelitum ladak nelitum nangdunlo lapen rong asar amei lapen law and order police lapen forest, mondol lason nelitum kadokave nelitum vang pensi ladak nelitum nang survey lo lapen nangpunlo, la alangtum ko-ansi Hala non kedobom abangphu bangphi atum kelong nangji alongle hima ke la-an pen la-an sitame pini pun kranglo lapen laso pen abat an abangke la August 13 alongle pusi nelitum theklong ponlo. Sitame non ladak kedobom atum abangke kroi thekthe, non angta paju kedamtang asonsi karbok si kaita latum abangke longle nangkethi, lapu laso longle kejor pusi kaita puver la advisor Augustine Kramsa aphan ta, lasi laso alam abangke pini nelitum kelang pon ateng puta labang ahok kali. Athe alanglitum abangke amethang alongle pusi pusi la alanglitum ke lake patta ta ave, lapen alanglitum ke ini lapusi do pangta la, laso non nelitum dak pini mondol atum ta vangpik, alanglitum pini nangkepaklang ateng mate la official ateng pen alanglitum kaningje pon kipun pon pulote lake ladak pu Augustine Kramsa alanglisi alongle abangke alangli si ahemphu pusi nelitum pini abang theklong binonglo lapen nelitum sitame kroi ponlo lapen chinidaklo pini ke athe department atum ansi abang ladak kevang pensi lapuson nangkethan pensi alangli bujijedet. Lasi non sitame laso amonit atum abangke pamohet sitame lasonsi inut mondol aphan pusitame ako alangtum abangke lake nelitum alongle, lake ne hima pusi hala aphan ta kethengji kechok pusonsi alangtum ke pini sitame lason klemdunlo. Lasi lahai amonit atum ke aphan pulo tangte non ateng pulo tangte majok atum ta latum ke pherere atum kar pulo non nelitum dak kedobom atum aphan sitame pherere kaprek pen vang sita atum pherere. Athe police atum ta do lapen forest atum ta do lapen ke la mondol atum aphan anta latum government amonit atum anta latum mane respect pipe lapen pherere lason kachethengdun kachechok lason kaike sitame lason si klemve. Lasi ladak non ateng latum langdam pulo tangte laso arong abangke eviction si nangji ma pusi nelitum matha pon. Si pini nelitum lamthe abang an. Sitame non tarik 23 KASA Stadium along nelitum hadak football khela biji. Lapen nelitum amatsi Women KSA team nelitum pen lapen lapu Buklia Klirdap FC team lasi nelitum mane pilo chepate ponji lasi. Kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame kechengsi so-arlo atum lapuson KSA, Women KSA atum sitame amethang lapusonsi KASA Stadium along kapathu kachepate kechengsi aphong lasi nanglitum hadak choningri-lo, nanglitum sitame apor lo do atum hadak kachetongdun pen alir acham nangpidunji aphansi choningri ponlo. Lapen labangso khela lake arnisi si pajut kokji, lapen labangso khela along ke prize money ta doji. Ai henlo. নমস্কাৰ, আজি আমি ইয়াত নাহৰজান আহি পেলাই আমি যিটো আজি ঘটনা যোৱাবাৰ, যোৱা মাহত 29 জানুৱাৰীত যিটো আমাৰ ইয়াত মাটি কেচকাল হৈছিলে, ইয়াত আমাৰ এই ৰঙাচাৰ আমাৰ এডভাইজাৰ আগষ্টিন ক্ৰামছাৰ মাটি আৰু এইফালে থকা মানুহখিনি ইয়াত মানে অকণমান মানে বৰ্ডাৰ অলপমান প্ৰব্লেম হৈছিলে, কিন্তু আজি ইয়াত আহি আমি মানে এইটো প্ৰব্লেম চল্ভটো মানে কৰা হোৱাৰ নিচিনা আমি দেখিছোঁ। কিন্তু কৰা ইয়াত দেখিছোঁ, কিন্তু আকৌ অলপমান ইয়াত আকৌ কথা ইয়াত ওলাইছিলে, আকৌ এই মানুহজন আকৌ ইয়াত আহি পেলাই তেনেকুৱা কৈছে যে এইটো মাটিটো আমি আগৰ পৰা থাকা, ইয়াত আমাৰ মাটি হয় বুলি তেনেকুৱা কোৱাৰ কাৰণে গভমেণ্টৰ মানুহ, law and order plus police আৰু ফৰেষ্ট চব আহিছে ইয়াত, তথাপি সিহঁতে আকৌ মাৰপিট কৰিবলৈ কাৰণে তেনেকুৱা মানে আকৌ আজিও মানে সিহঁতে কৰিছে বুলি আমি চকুৰ পৰা দেখিছোঁ আৰু গম পাইছোঁ। কিন্তু আমি ইয়াত চাবলৈ যাওঁ, এইটো মাটিটো বাৰু ইয়াত সিহঁতে যোনে এতিয়া বৰ্তমান ইয়াতে বহি আছে, তাহাঁতৰ নিজৰ মাটি বুলি কৈছে, কিন্তু তাহাঁতৰ মানে পট্টা নাই বুলি আমি শুনা পাইছোঁ। আৰু আজিতো গোটেই মানে মণ্ডলকেইটা আহিছে, তো অফিচিয়েলি যিটো ৰিপৰ্ট এইকেইটা চব মানে দেখাইছে। তো তেনেকুৱা হিচাপ আজি ইয়াত আছে, ডকুমেণ্টছ ইয়াত যি লিখা আছে ইয়াতে চবে আছে, আপোনালোকে চাব পাৰে। আৰু মণ্ডল ছাৰহঁতৰো চব আছে, ৰেকৰ্ডবোৰ, ৰিপৰ্ট কি কি লিখা তেনেকুৱা চব আছে। কাৰণ এইটো মাটিটো 1968ৰ পৰা ইয়াত থাকা বুলি আমাৰ খুৰাহঁতে কৈছে, মিনছ ৰঙাচাৰ আমাৰ এডভাইজাৰ আগষ্টিন ক্ৰামছা। তো সিহঁতে পট্টাটো পাইছে 2007ত পাইছে। তো সেইটো কাৰণে এইটো চাব গ'লেতো ইয়াত থকা মানুহখিনি অলপমান বুজিব লাগে, কাৰণ সেইটো ইয়াত আমি ইয়াত জাতি বুলি নকওঁ, কাৰণ ইয়াত মাটি বৰ্ডাৰ লগততো এইফালে ডিমাপুৰ বৰ্ডাৰ প্লাছ এফালে মেঘালয়ৰ বৰ্ডাৰ আৰু এফালে কাজিৰঙাৰ বৰ্ডাৰ, তেনেকুৱা বৰ্ডাৰ অলপমান মানুহৰ মাজত কিবা এনেকুৱা ঊনৈছ বিছ হয়। চ' এইটো কাৰণে আপোনালোকে বুজি ল'ব। আজি আমি যিটো প্ৰেছ মিট দিবলগীয়া হৈছে, সেইটো আমি আপোনালোকৰ পৰা কিবা মানে খং কৰা বা একশ্যন তেনেকুৱা হিচাপত নহয়, আপোনালোকে বুজি ল'ব। কাৰণ য'ত আপোনালোকে ইয়াত বহি আছে, এইটো আজি অলৰেডি আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ পৰা কাম কৰিছে, আপোনালোকে চাব। আৰু যাৰ মাটি মালিক আছে, সেইটো তাৰ পাবলৈ তাৰ ৰাইট আছে। আৰু আমি ইমানেই ক'বলৈ কৈছোঁ। Neli ke aron ateng pen dam nang pusi, lahai neli council asor mate government aphan jonai. Government pen jonai pensi pini alanglitum dak nanghumri vanglo. Nangkahumri vanglo ladak Revenue Department lapen Law and Order Department Lapen Forest Department atum vang pen ladak longle ahima nangpaklang an ta, laso longle ahima an ta nangpaklang along an ta alanglitum ladak kedo prong ilitum Karbi atum kali abang si alangtum dak nangpagondogol dun pini abang ta alanglitum aphan langplot. Lason ta do, nangtum mo video footage ta thek-iklongpo. Ta non te revenue atum aphan ta ketheng kechok-i pu la-an ta kangchek alangtum aphan do, hadak nangtum theklongpo. Lasi labang ke chelang nukpik heyang lo. Lapen ilitum ladak pini nang kali ma kalang ma, ko ahok ma nahok ma pu nangpatini dun aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen WKSA atum ta ladak vang pen nanglangdun iklo. Lake rat atum si chini nangpo, alanglitum ke lasi non helang dak nombor kipi, dak nombor do pu, dak nombor pu ke neli kechini ateng pu neli long dak pen an adim ke neli rong dak patta kave do, dak nombor abang ke la neli kechini ateng pulote government land pusi neli kechini, labang ke neli ke la-an chini un-edetlo. Lasi non abang ke council atum kopima kangsai, government atum kopima laso adim abang si neli ting hong lo. Lapen number 2 abang ke tuve juntu aghotna, laso aghotna abang itum Karbi Anglong Rong Asar atum ta ning do. Athema pi apot ma pulote inut a-Karbi aphan si ona aso atum lasonsi thuak ak thulu do de. Lasi lahai abang ke ning duklo, ilitum Karbi ante Karbi lo, laso party, laso party, lason amonit, lason amonit pu abang ke ilitum chipu nangne. Lasi ilitum abang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei pen ke juntu authority, taxation department, juntu license kipi a-department atum aphan chiningri abang ke, lason kahingno atum aphan abang ke trade license abang ke ingthan lap nangji pu abang si nelitum ahin pen ta pini pangdak ponlo. Lapen un an ke nelitum ta department along tame, rat along tame kacherap kachetudunji aphan nelitum ta arjap dunpo. Lason athaksi hadak lason lo, dak ta nelitum jongsi pini aghotna along ta abatai batai lo, nelitum jongsi pu chithurpak pote dak kachetheng kachechok lasonsi angring do kaita. Pini amat ta department aphan langplot, law and order aphan langplot, forest aphan langplot. Pini ta lang nangtum an ta dak thek-iklo, media korte atum an ta. Lasi mo hala a-photo pini nelitum nangpipo, labang le nangtum rat atum ta ladak pen nangtum matha-ik dam. Komatsi kechok kechokche ma, lapen nelitum kachini ateng abang ke longle patta kedo abang si ahem pulo ma, hala patta kave atum abang si ahem pulo ma, labang ke Karbi Anglong Autonomous Council le pangsai nang pusi nelitum ahin pen nangsi ningje. Lasi department aso mate council aso kopima decision labang si ningje. Yes. Kedo-an abitung atum aphan ta kardom pajirlo. Nelitum pini dak Nahorlangso along Karbi Anglong Rong Asar Amei pen nanghumri dunlo. Lapen ladak longle phelak alam kipu aji dengkli pen arjulonglo, lasi nelitum ta pini dak nanghumri dunlo. Lasi komatsi longle ahokpet amalik ma pu pini abang ke chinidak je. Forest asor ta vanglo, lapen lapu mondol kanangpu atum ta vanglaplo, ARO nangto dun ateng pen latum vanglo, lapen police atum ta vanglo. Lasi ladak kachingvai ahut nelitum along kethek, nelitum kethek along, nelitum kachidun ateng bolo pe Augustine Kramsa ke alongle amethang patta do. Halatum ke dak number ta adhek atum do, adhek ave. Lalo pulo tangte dak number kedo atum tong ahokpet lo ma, lapen patta kedo abang si ahokpet lo. Dak abang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum si ingsai nangpo non abang ke. Alangtum si ingsai nangpo, komat aphansi ahokpet alongle pini ma. Labang ke pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang si labangso aphuthak ingsai ponpo pusi nelitum ahin pen ke chiningri pon do. Lapen alangtum chuhet ke ningje la 1960 si do pu. Lake alangtum pachobai alam. 1960 kedo arong ke lason kali. Lake alangtum konane konane pen nangchongvir lo vanglo, lasi ladak nanghumrilo, lasi non ningkan hini kethom aphi si do, lasi laso aphuthak ke nelitum chini pame ye, latum ke ladak permanent kedo atum ta kali. Lapen kisuman ahem ke muhat nelitum theklonglo, ahem ta rak rai ru yang se, ampai kedo thip atum ta kali. Athak latum dopo chejordet ti. Lasi inut hala Michael Boro pu abang, lake longle dalal monit. Along along longle dalal. Choklempo, mane aphan chior kangpo lasonsi keklem loklok ti. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen aphan chunuri ponji ke lalo ya. Alangliphan normal arrest nangpo. Longle adalat klem po thap pon ke. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chunuri ponlo ya. Lapen Karbi Rong Asar Amei ahin pen chunuri pon abang ke alangliphan normal arrest nangpo pusi nelitum ahin pen chunuri pon. Press মিডিয়াৰ বন্ধুসকল, লগতে আমাৰ এই অনুষ্ঠানত, press media অনুষ্ঠানত উপস্থিত থকা বন্ধুসকল, এই আজি 15 তাৰিখৰ দিনাখন নাহৰজান অঞ্চলত Karbi Anglong District Council Revenue Secretary-ৰ অনুমতিৰ সাপেক্ষে তেখেতসকলৰ কৰ্মচাৰীসকল, লগতে মণ্ডল এছ কেসকল আহিছিল, লগতে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট, বন বিভাগৰো আহিছিলে, লগত আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰো ইয়াত উপস্থিত আছিল। সেই উপস্থিতিত যিটো দেখিছিলোঁ, লগতে পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টো আছিলে, কাৰ্বি আংলং পুলিচ। গতিকে এই ক্ষেত্ৰত আমি যিটো দেখিছোঁ, তেখেতৰ কামচাৰ মাটি বিবাদৰ ক্ষেত্ৰত, গতিকে তেখেতৰ যিটো পট্টা আছে, নিজস্ব পট্টা আছে, গতিকে এই ক্ষেত্ৰত কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM ইতিমধ্যে ঘোষণা কৰিলে যে গাঁওখনৰ মুৰব্বীহে সেইখন গাঁৱৰ কাৰ মাটি, কি মাটি, সেইটো ইতিমধ্যে ঘোষণা কৰা হ'ল। সেই হেতুকে তেখেতৰ এলেকাত গাঁৱত যে বহুত মানুহ কেইজনে আজিতো আমি দেখিছিলোঁ যে সকলো ডিপাৰ্টমেণ্ট থকাৰ স্বত্বেও তেখেতসকলে ক'লে যে আমাকো দিব লাগিব, আমাৰ ঘৰত বনোৱা আছে বুলি কৈছে। কিন্তু এই ক্ষেত্ৰত যে পট্টা হোল্ডাৰটো নহয় তেখেত, আমাৰ আগষ্টিন কামচাৰে তেখেতে পট্টা হোল্ডাৰ। গতিকে আমাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ সভা হৈ পেলাই আমি ক'বলৈ খোজোঁ যে সম্পূৰ্ণ এই বিবাদখিনি সমাধান কৰিবৰ কাৰণে হয়, কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল হয়, কিন্তু তথাপিও আমাৰ ফালৰ পৰা দেখিছিলোঁ যে নিয়ম মতে পাব লাগিছিল যে কামচা ডাঙৰীয়া, আগষ্টিন কামচা ডাঙৰীয়া পাব, কাৰণ যিহেতু তেখেতৰ এলেকাত তেখেতৰ পট্টা আছে। আৰু বেছিকৈ ক'বলৈ নাযাওঁ, গতিকে কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল মুৰব্বীসকল যাতে সেইটো সুসীমাংসা কৰি পেলাই বিবাদটো শেষ কৰি দিয়ে।